Шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлес тата ҫулсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗнетес ӗҫсем мӗнле пынине влаҫра асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти объектсенче пулса курчӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 56-мӗш шкула 28 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа ку тӑрӑхра чылай ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленнӗ. Ҫавна май ачасен йышӗ те ӳснӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкулта 1483 ача вӗреннӗ. Пурне те вырӑн ҫитменрен 478-ӑн иккӗмӗш сменӑра пӗлӳ илнӗ. Кӑҫал вара пӗлӳ ҫурчӗ пӗлтӗрхинчен те 165 ача ытларах йышӑнӗ. Ҫавӑнпа та кунта хушма классем йӗркелеме йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал шкулта технологи урокӗсем иртнӗ пӳлӗмсене пӗрремӗш класа килекенсем валли хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 60 хушма вырӑн тунӑ. Мастерскойсене вара гараж ҫуртӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗ тӗлне туса пӗтерме нимле чӑрмав та пулмалла мар теҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шкулта кӑҫал ытти ырӑ улшӑну та сахал мар. Чи пысӑк пӗлтерӗшли мини-футболла вылямалли лаптӑк. Ҫак лаптӑка тата ытти юсав ӗҫӗсене тума 56-мӗш шкула кӑҫал 9 миллион ҫурӑ ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика ертӳҫи Гагарин урамӗнчи юсав ӗҫӗсемпе те паллашрӗ. Кунта кӑҫал Хӑрушлӑхсӑр ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн асфальт ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене тумашкӑн 824 миллиона яхӑн тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку ҫул пулан холодная регенераци теҫҫӗ кӑна пӗр сивӗлле хутӑштаратпӑр ҫакна щебеньпе, битумпа аялти фундаментне вӑйлататпӑр. Кунта ытти ҫӗрте цемент та хушатпӑр, кунта ӗнтӗ эмульси хушатпӑр, битумная эмульси тата щебень хушатпӑр кунта. Вара вӑл вӑйланать аялти основани ҫулӑн. Кӑҫал Шупашкарта 35 урамри ҫула юсама палӑртнӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 21-мӗшӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 37 ҫухрӑм ҫурӑ ҫул ҫӗнелмелле. Гагарин урамӗнчех Михаил Игнатьев нумай хваттерлӗ ҫуртсене мӗнле юсанипе кӑсӑкланчӗ. Нумай пулмасть кунти виҫҫӗмӗш ҫурта ҫӗнетме пуҫланӑ. Хальлӗхе каяш шывӗсен пӑрӑхне улӑштарнӑ, электричество тытӑмне юсама пуҫланӑ. Ҫуртра пурӑнакансем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. 12-ччен ӗҫлени те пулнӑ. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ хутчен ҫав пек пулчӗ. Ҫурҫӗр 12. Ҫурҫӗр 12-ччен. Особенно сантехник Дима ятлӑскер. Вӗсем ҫине нимле начар япала та калама пултараймастпӑр. Ӗҫлерӗҫ лайӑх. Тӗплӗ юсавшӑн пурте вӑхӑтра тӳлекен ҫуртсене чӑн малтан ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Енре халӗ ҫак программӑпа ҫулталӑкра вӑтамран 900 миллион тенкӗ пухӑнать. Кӑҫалхи ҫул республикипе 252 ҫурт юсама палӑртнӑ малтанах. Унтан перекетлесе хӑварнӑ укҫапалан 86 ҫурт хушма шухӑшланӑ. Ҫавӑн пирки халь палӑртнӑ тӑрӑх конкурссем ирттерсе подрядчиксене суйлатпӑр. Тӗплӗ юсавпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту та нумай. Республика ертӳҫи лару-тӑрӑва асӑрхаса кашни кӑлтӑка халӑх шухӑшне тӗпе хурса татса памаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.